Azul. Nnan-ak yella yiwen, yekfa-t Rebbi, yesɛa idrimen, yettaɣ idrimen, yekfa-t Rebbi, iḥemmel ad iɛiwen lɣir-is. Yella yiwen d aẓawali, yella niqal mkul ccher, yettak-as azal n 2 imelyan n ṣṣuntim akkagi, d lemɛawna, ad t-iɛiwen, netta yesɛa, ça va, yekfa-t Rebbi, yesɛa commerce, et cetera. Iruḥ akkenni, daymen yettak-as 2 imelyan akkagi bac ad iɛiwen iman-is, ad ibeddel ar tudert-is, yeẓra-t d aẓawali, ur yessaweḍ ara, yenna-yas ad t-ɛiwneɣ. Yettɛawan-it akken acḥal n lweqt. Mbeɛd yiwen ubrid, isenqes-as, yettak-as kan 1 500 000. Yekkes-as 500 000. Dɣa aẓawali-nni yetɛeǧǧeb ayen akka s-yessenqes 500 000. Yeqqel yenna-yas, yeɛfes ɣef wul-is, yenna-yas, maɛlic, yenna-yas, 1 500 000 xir ma ulac akk-ya. Yettak-iyi-d 1 500 000, yekkes 500 000, ulac fell-as. Iṣber akkenni. Iruḥ a zzman teqluḍ, yezzi-d diɣen useggas, isenqes-as 500 000 nniḍen. Yeqqel-d ar 1 000 000, yettak-as kan 1 000 000. Dɣa yetɛeǧǧeb, yenna-yas, ilaq ad t-steqsiɣ d acu yeḍran akkagi, imi yekkes-iyi 500, tura yerna 500, yeggra-d kan 1 000 000. Iḥuss drus. Dɣa yenna-yas, wellah ad t-steqsiɣ. Dɣa yesteqsa-t, yenna-yas, a flan, i leɛnaya-k, ketter xir-ik, xir Rebbi. Yenna-yas, mulfeɣ tettakeḍ-iyi-d 2 imelyan, umbeɛd tesneqseḍ-iyi ar 500 000, tura tesneqseḍ-iyi, tessawḍeḍ tettakeḍ-iyi-d kan 1 000 000. Ayen ɛni d acu yeḍran? Yenna-yas, oui, yenna-yas, ẓriɣ ma ad iyi-d-testeqsiḍ akkagi. Yenna-yas, lḥaqiqa, yenna-yas, zik tarwa-w meẓẓiyet. Donc, yekfa-yi lḥal, ttakeɣ-ak-id 2 imelyan, ur xsireɣ ara aṭas, ulac fell-as, ttakeɣ-ak-ten-id seg wul. Yenna-yas, d acu tura, meqqrit warraw-iw, sɛiɣ yiwet n teqcict atan tekcem ar l'université, d ayef i k-sneqseɣ 500 000. Yenna-yas, yezzi-d useggas, aqcic-nni yellan deffir-s diɣenni, ula d netta yekcem ar l'université. Yenna-yas, tteḥwiǧen ula d nutni bac ad d-aɣen leḥwayeǧ. Yenna-yas, sneqseɣ-ak, ttakeɣ-ak-id kan 1 000 000, u kečč sneqseɣ-ak 500 000. Yenna-yas, i leɛnaya-k, acḥal igerdan i tesɛiḍ ɛni? Yenna-yas, lḥaqiqa sɛiɣ rebɛa igerdan, rebɛa i sɛiɣ n warraw-iw. Yenna-yas, ihi ma tkemmel akkagi, yenna-yas, ma tkemmel akkagi, arraw-ik ad mɣuren, nekk ad iyi-teǧǧeḍ ḥemmal. Voilà. Au lieu ad as-yini ad iṣber, u xlaṣ, yettak-as-ten-id, yenna-yas, ihi ad iyi-teǧǧeḍ ḥemmal, wiyaḍ ad mɣuren, dayen bqa ɛla xir akk. D akken mi qqaren yir tanamit, uya ticki ara tessnameḍ i yiwen ad s-tettakeḍ idrimen, twulfeḍ, tettṣeddiqeḍ, tettṣeddiqeḍ, ma tesnumeḍ-as, ad tuɣal am akken mačči d aṣeddeq, mačči d aɛiwen, ad tuɣal am akken d taɛkumt, ad tt-yeḥseb tettɛawaneḍ-t, ilaq ad tkemmleḍ ad t-tɛiwneḍ akkenni, ma ulac, ur t-yettwali ara d lxir, yettwakkes-as, ad d-ikcem anda nniḍen. Voilà, d tagi bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, taqsiṭ akini, tesseḍsay, tesɛa lmeɛna. Tanemmirt-nwen, ar tufat.